Sælverði, við erum komin að rifi, þetta er þriðji þátturinn í heimsóknum okkar til bæjarfélagana á Snæfellsnesi. Ég sennilega hef ég verið á varðskipinu Óðni 1961 þegar ég kom hérna og ég einhvern veginn minni mig það að við höfum bara látið falla akkeri hérna úti, það hafi ekki verið neitt. Örugglega einhvers konar bryggjusporður hefur verið hérna en tilfinningin sem ég verð fyrir þegar ég kem hingað eins og á alla þessar staðir sem við erum búin að koma á er að loftið, andrúmsloftið hérna, það nötrar af orku. Þegar við vorum í Grundarfirði í síðasta þætti, þá einhver 30 á liðin frá því ég hafði verið þar, þá var þetta bara svona Grundarfjörður, ein búð, hérna, Emil Magnússon, kaupmaður að vesla og það sem gerðist í bænum, það gerðist í þessari búð, annarkvort inn í búðinni eða kringum búðina eða ég man ég var með myndaverandum, við vorum að elta kaupmanninn um búðina, ég var að velta fyrir hann hvernig hann kæmi öllu þessu fyrir. Nú eins og þið sáu þá er þarna sögusafn, ótrúlega flott sögusafn sem að Ingi Hans Jónsson annast og þeir Grundfirðingar nostra við, en svo kemur hingað og velti fyrir að býta hvaðan kom allt þetta grjót. Þetta, ég veit ekki, þetta hljóta að vera hundruðir þúsunda tonna sem er búið að byggja hérna í kringum rifið, en það heitir þetta rif, þessi útgerðarpláss. Og hér eru skrökvaðið einhver að mér að það væri pólitíski litir á flotanum hérna, það væri 30 bláir og 1 rauður. Ég veit ekki hvort það sá rauður í meiri hluta eins og er í landsmálanum, en það er hreint ótrúlegt að sjá þessar byggingar, þessar glæsilegu nýtísku byggingar og allstaðar. Hvar sem þú ferðir, við kennum í gegnum Ólafsvík, Grundarfirði, allstaðar fólk að vinna í fiski, að búa til verðmæti. Á Grundarfirði þá flytja þeir út eða skapa útflutningsverðmæti upp á 8 milljarða, rétt rúmlega 900 manns, sem þýðir einhvers staðar í kringum 90 milljónir á mann. Sennilega miklu meira á rifi, en það er voru hér aðeins skrásettir til búsetu 169 ef að vega handbókin segir rétt 1. janúar 2012. Einn af athafnmönnunum hérna hefur verið lengi starfað hér í útgerðir Ólafur Rögnvarsson, framkvæmdastjóri, og einna veigandum hraðfyrirtið hús Hellisands. Hann gaf sér tíma til þess að hitta okkur hérna niður á bryggju með jökulinn í baksinn, hluta af flotanum, annars skipið hans í baksinn. Og kannski eiginlega fyrst að spyrja hvort að þið séu búin að reikna út umfram hagnaðinn sem að þið eigið að skila til okkar þegnana í landinu ég bara strax á næsta ári. Nei, því miður þá hef ég nú ekki reiknað út umfram hagnaðinn, en því miður þá eru þeir búin að setja á okkur þessi gjöld, þannig að ég sé fyrir mér það að framþróun í sjávarútvegi, hún verður ekki eins öflug eins og hún gæti hafa orðið með að hafa sett svona há gjöld á. Ég skil það ósköp vel að við munum leggja til þjóðarbúsins arð af auðlindinni, en svona mikið narð hefði ég nú aldrei trúað að yrði settur á. Og því miður þá held ég það að það verði svona sem smærri útgerðum sem eru mjög mikið hér með slóðir, að það verði þeim alveg megn. Hefurðu, Ólafur, í raun og veru trú á því að þó að Alþingi hafi hert þetta í gegn eða þvinga þetta í gegn í fullkominni ósátt, alveg sama hvernig á það litið, eru þið útgerðamenn að ganga út frá því að meiri hluta Alþingis verði leyft að ganga að hluta til þjóðnýta útgerðan í landinu? Ég skal nú aldrei trúa því að þessu fólki verði það á að þjóðnýta útgerðina. Ég trúi því ekki.
að ég held að það muni koma til að verði alltaf öflug útgerð í landinu og hún verði alls ekki þjóðnýtt vegna þess að það þessir aðilar sem er í þessi daga þeir hafa allir farið í gegnum miklar hremmingar þegar samdráttu hefur verið í kvótanum og menn búin að hagraða mikið hérna í og samþjappa kvótanum á fá skip og ég trúi því ekki að þjóðin leyfi þessu fólki að þjóðnýta þessa útgerð. En hvað er þetta annað en þjóðning? Það búið að borga alla skatta, öll gjöld, allt samkvæmt lögum og reglum samfélagsins, það búið að borga það og það sérstaklega tekið fram að þessi búið að borga það allt þegar endurálagning fer fram. Þetta er alveg forkastalegt hvernig þessi vinnubrögð voru. Að hafa fylgst með þessu, þetta bara, við eigum ekki til þitt einasta orð. Og við viljum nú meina það hérna að þetta sé bara alveg bein árás á landsbyggðina, hvernig er farið með okkur. En eins og ég segi, við erum tilbúin til þess að borga sanngjörn gjöld, en ekki einhverja ofur skatt og ofur gjöld, það kemur ekki til greina. Þetta er algjör fáviska að gera þetta. Við getum bara þá snúa okkur að því hvað að gera við lífeyrissjóðsmáli ríkisins. Á þjóðin að borga endalistinn lífeyrissjóð ríkisins. Hvað myndi þau segja þessir herramenn í 101 og konur og menn ef að það væri skilt að þeir borguðu allir jafnt í lífeyrissjóði? Mín tilfinning, Ólafur, hérna þessir dagar sem ég er búin að vera hérna fyrir vestan og að skoða þetta að þorri þeirra sem búa í 101 og alveg upp í 200.000 mann sem að þarna eru, mín tilfinning er svo að þeir þrátt fyrir allt að þið útgerðamenn og þið sem að standið í útgerð og eru, ykkur hafi ekki tekist svo dugi að útskýra fyrir fólki hvaða er sem þið gerir, hvað gera menn til að draga þennan aflusjó, hvað fjárfestaðir, hvaða fólki sem að vinnur þetta. Ólafur, mér finnst það sem ég sé hérna, þó ég þekki nú þokkalega vel til, að ykkur hafi ekki tegð, fólk skilja þetta ekki. Nei, því miður þá hefur skort á að upplýsa fólk hvað erum að gera. Og ég get bara sagt það fyrir eins og hvað við erum að gera hjá þessu fyrirtæki sem ég stjórna, Hrafnistús Hellisans, og ég erum búin að vera stjórna því æði lengi, að við erum gerum út svona tvo stóra beitningavélabáta, eins og þessi blái hérna Örvar er, og við stjórnum honum nákvæmlega eftir hvernig markaðir eru erlendis. Ef það er ekki sala erlendis, þá segir þeim að koma í land og þeir fara ekki út fyrir en eftir helgi. Föstudagar hafa alltaf verið erfiðir, það hefur verið að reyna að sita inn á skip, ferskafiskinn inn á meginlandið. En ef það er ekki sala á föstudegi þá er komaði bara í land og við erum mjög harðir á að stjórna hvernig við stýrum. Það fer alfarið eftir markan. Erlendis. Hvernig seljið? Er mjög mikið af útgerðum eru bara með beina sölu og það er einhver milliliður, það er ekkert hérna cold water eða hvað þetta hét allt saman eða samband eða hvað sem er. Eru þið nú orðið flestir með bara fasta kúnna sem að bara miða alla sína verslunu, hvort sem það er fyrir smásölu eða hvort sem það er fyrir veitingahús eða annað, að þið bara, þið og það bara hvernig menn hlutinni gerast á rifi sem ræður því hvernig menn fá fiskinn. Sko, það er nú þannig hjá okkur að við seljum ekkert sjálfur beint, við seljum í gegnum milliliði. Við erum ágætu söluskrifstofur í Reykjavík sem við seljum í gegnum og til dæmis þetta fyrirtæki sem er hjá okkur að við, þetta eru svona í kringu 90% sem fer ferst til útlanda. Hér á árum áður að þá vorum við skikkaðir til þess að þeir vorum að fristur sem mest að þá vorum við skikkaðir til þess að hafa svo stóra fristiklefa. Nú er þessi fristiklefi í þessu fristhúsi hjá mér, það er bara brot að fristi vör inn í hún, það er bara pínlindi brot, hann er aðalega notaður undir beitu og frauðplaskassa. Hvernig breyttist þetta, Ólaf? Eins og ég segi, þetta var allt unnið. Auðvitað vinna við að pakka þessu og koma þessu í ferska pakningar og annað, hvað breytir?
Það sem breyttist var það að þá opnuðust markaði fyrir ferska fiski í Bretlandi. Sem betur fyrir þá hafa Íslendingar hérna flutt út fisk í hérna bæði á síldarinn á hérna stríðsárunum á skipum og selt á Bretlandsmarkaði og Bretinn hann vanur að fá hana ferska fisk. Svo komu gámarnir og þetta verið haldið við. Síðan hefur þetta þróast yfir það að fullvinna þetta hérna heima og flytja þetta niður skorið. Annarkvort lönsis hér eða þá sporðarnir. Þetta allt flutt út ferskt. Það breytingin og ég verð að segja það að þetta mikil breyting og til allra hamingju þá var farið út í þessa þróunarvinnu á sínum tíma og hún búin að skila sig vel í þjóðarbúið. Eru þið einfaldlega þeir að fá meiri hérna hærra verð fyrir fiski svona heldur en að standi því að pakka honum í öskjur og nú var ég til dæmis í hjá Gerun í Grundafirði í síðasta þætti þar sem að þeir vinna ennþá eftir gömlu aðferðinni í 5 punda blokkir og flök og annars slíkt og setja á Amerikumarka karfa og ufsa og annars slíkt eða þetta bara hluti af fjölbreytninu sem að sjávarútvegurinn hefur samkvæmt hagræðingunni þróað. Já, þetta er það náttúrulega orðið mikil hagræðing. Sumir eru náttúrulega í því að frysta og senda á gámamótann. En við tókum þann pól í hæðina að breyta skipi sem við áttum, sem vorum með net- og trollbát, yfir í línuskip. Síðan kiptum við þennan bát þetta 2008 frá Noregi, rétt fyrir hrun. Og að því við horfðum á framtíðina og ætlum að vera í þessu. Og við sjáum að það sé langt besta lausnin fyrir okkur að vera í þessum ferska fiski. Og það getum við gert út af því að hann línu veittur, bátarnir út í 2-3 daga, hámark 4 daga, komið í land og það rennt í gegn og hann fer á flutningabílum suður og Keflavíkurvöll eða til Reykjavíkur í einskip eða samskip og fluttir til meginlands. Er megnið af fiskinum, er það flugfrakt? Sem að hérna, því að nú held ég að hann hérna, Guðmundur Smári hafi sagt mér það að þeir eru að flytja út fest, það flytja þeir út að mestu leiti það í gámum og það kemur jafn fest raunar með því geymslu tækni sem orðin í gámunum eins og að þú settir þetta út með hlugi. Já, það náttúrulega þegar það búið að ná tækni þessu vegna þess að borðið í bátunum þá getum við kælt fiskinn alveg leið niður. Og síðan þegar hún er landað hérna inn í hús til okkar, að þá er hann hausaður, settur í krapa strax og fer í gegnum vinnslukerfi, hann fer aldrei upp fyrir kannski eina gráðu. Og þess vegna hefur eykst geymslu þolið svo mikið í þessum fiski vegna þess að við náum að kæla svo snöggt út á sjó. Og því miður að þá höfum við ekki getað nýtt okkur þessar strandveðar vegna þess að fiskurinn er of heitur. Hann er ekki nógu vel kældur þegar hann kemur í land og það er vandamál. Ég hef sjálfur sér ekkert á móti strandveiðum, þetta er alveg fáránlegt og sumir ganga náttúrulega mjög vel fisk og aðrir ganga því miður ekki nógu vel hann. Þess vegna verður að herða reglunar í þessu að kæla fiski nógu mikið til þess að sé hægt að bera hann á borð erlendis. Horfum aðeins á þróunina, þú ert búin að vera lengi í þessu og þú ert búin að gera út mörg skip og margs konar veiðarfæri og margs konar vinnsla og allt af öllu og allt hefur þetta miðað að því að framleiða sem besta vöru á sem hagkvæmastan hátt. Horfir á þróunina síðustlinn 10-20 ár, horfir síðan til framtíðar eins og núna er, hvað sérðu? Sko, við vorum með saltvinnslu, við vorum með skreiðarvinnslu, við vorum í rækju, við vorum í öllu þessu. Við vorum að vinna ufsa, við vorum að vinna karfa, við vorum að vinna alla flóruna. En núna erum við bara búin að sérhafa okkur í því að vinna bara þorsk og ýsu. Og við teljum okkur trúum það að við séum bestir í því og við náum mestum árangri með því að hérna sérhafa okkur. Hvað er útflutningsverðmæti á nú veit ég ekki, hvað bátarnir hér eru úti, segir í 2-3 daga, þá koma þær inn til þess að það sé allt alveg bara hérna, eins fest og kælt eins og hægt er. Hvað er, ég meina, markaðirnir þú á góðum markaðsdegi fyrir þá sem er að selja, þá eru menn kannski að fá 300 kall plus, ég veit ekki, 400 kall, það er að meira.
hvað, ég meina, tvöfaldasti verðmæti erum að selja kíló út á 1000-2000 kall af góðum bolfiski. Sko, nei, þegar við erum búin að skera niður og þá erum kannski að fá kannski upp í 12, 14, 15 hundur krónur fyrir hnakkan. Já. Og kannski svona 60% af því fyrir sporðana. Þar að lendi að við erum að gera, reyna að gera hámark úr þessu öllu saman. Og bara nýbreytnin svo að núna allt hirt, það allt nýtt, það eru hausar, hryggir, roð, það alveg sama hvað það allt nýtt, allt í topp, gellur, hausarnir þurrkaði, þetta nýgurju, þetta allt nýtt, alveg í botn. Hvað með til þessu afskurð, hryggina og fiskjörum, ég sá hvort það var skæin sem að var að kynna hérna eitthvað tæki eða hvort það var marel, að það var bóstaflega að prótínið var tekið úr hryggstykkinu og það var sett aftur, þegar það var búið að hreinsa það, það var sett aftur inn í flakið. Já, það eru sumir sem gera það, en reyndar, þá gerir við náttúrulega afskurðurinn, hann fer allir í þurrkun hérna inn í Ólafsvík í fyrirtæki sem heitir Klumba, sem að tekur á okkur allar auka afurðirnar og þurrka þær fyrir nýgurjumarka. Ég meina að þú sagði mér að annars skipið þitt væri á veiðum norður við Kolbensey. Já, hann var bara að leggja þær í dag, við vorum bara að byrja eftir sjöfri. Hann var að koma fyrsta túrin og hérna í morgun með 50 tonn eftir fjóra lagnir. Eftir fjóra lagnir? En byrju, og hvað landið þá, Siglufirði eða og síðan er öllu keyrt hingað? Öllu keyrt, já. Þetta hefur verið sko undanfarin haust, þá höfum við þurft að keyra fiskinum sko september og október heim og fram í nóvember. En það vísu var að styttra síðasta haust vegna þess að það var sótt mikið hérna norður á Hala og norður fyrir Bjarg. Þannig að þeir sildu hérna heim og löndu hérna heima mikið bóðnir. Þessi staða sem þeir eru í og þessi vinnubrögð sem þeir viðhafið og þessi verðmæti sem þeir eru að skapa, ertu sem útgerðarmaður núna, heyrðu, ég er búin að finna núna allavega í bili það sem ég ætla að vinna, það sem ég ætla að gera og þetta er svona bara liggur við eins og færiband. Já, við ef er lendið því að fá góðan þorsk, millistærða þorski sem hentar okkur mjög vel í vinnsluna, þá eru þið þar bara næstu vikundar. Og við leggjum það bara á okkur að keyra hann heim fiskinn. Hann er alltaf keyrir heim, hann er ekki unninn annar stað, hann er ekki settur að marka, hann er að þið eigið þar og þið sækið þar og þið vinnið þar og seljið þar. En fyrir ekki að vísu þá erum við náttúrulega, við látum náttúrulega frá okkur hérna auka aflan á marka og stóra þorskinn hefur við verið að selja sér og undirmannsþorskinn og stóra þorskinn. Við notum bara milli þorskinn og ísuna í vinnsluna. Hvað er það sem ykkar markarsetting snýst út á? Það er eins og ég sagði á hann að við erum búin að markasetja okkur þannig að sérhæfa okkur í þessum skurði á fiskinu niður. Ólafur Ragnarsson, kæra þakki fyrir að gefa þér tíma til að spjalla við okkur. Mér skipta þessi að mann júsi að leika einhver staðar og það er ekki seinna vænna en að koma sér á staðar. Nei, það er nú þannig að hérna ég hef oft stundum áhyggjur af mann jú en meðan við höfum svona góðan stjóra þá þarf bara ekki að hafa áhyggjur. Kæra þakkir. Takk fyrir. Hraðfrystihús Hellissands er hátækni fjölvinnsluhús. Við höfum flutt út hágæða freðfisk og ferskfisk í 70 ár. Hraðfrystihús Hellissands. Hópferðabílar Svans Kristoffers, sími 892-4327, fólksflutningur í 30 ár. Úrval nýrra og notara bíla, einnig erum við öflugir í ferðavögnum. Sölu umboð á Vesturlandi fyrir BL, Heklu og Öskju. Ein elsta bílasala landsins. Bílás, bílasala Akranes, bílás.is. Saga próf fyrir konur og karla virkni staðfest í vísindarannsókn. Saga próf er náttúruvara úr íslenskri hvönn fyrir konur og karla sem hafa ama af tíðum þvaglátum. Fæst í apotekum, heilsubúðum, stórmörkuðum og á netinu. Saga Medica. Vélsmiði Árna Jóns, Rifi Snæfellsbæ, Hardox línuskífur 300-700 mm, árnijón.is.
Hótel Framnes er notalegt hótel á fögrum staði í sjávarkambinum í Grundafirði, glæsilegu veitingasalur, tilvali fyrir ásáttíðir, afmæli og hvataferðir, hotelframnes.is. Framleiðum og eigum á lager hitaveitu inntakskassa fyrir sumarbústaði og hesthús. Blikkvík.is sími 557 1555. Goodyear Ultragrip vetrardekk, byltingakendir naglar sem gefa betra grip við krefjandi aðstæður, klettur, sala og þjónusta allt land. Ráðstefnur, fundir og ásáttíðir. Glæsilega aðstæða. Hótel Borganes, Egilsgötu 16, hotelborganes.is. Traustar vörur. Kúlulegur, keflalegur, keilulegur, nálalegur í vélar og bíla. Það borgar sig að nota það besta. Fálkin, Suðurlandsbraut, fálkin.is. Iveco viðgerða og vararhlutaþjónusta, Vélrás Álhellu 4 Hafnarfirði, Vagnhöfða 5 Reykjavík, vélrás.is. Við sjáum bókhaldi frá A til Ö, launavinnslur, reikningagerð, innheimtur, skattaráðgjöf, rekstraráðgjöf, viðskiptaþjónusta Akranes EHF. Holt er gott. Alvöru grillaður kjúklingur, marinerar og kryddaður að hætti BK. Heimsendingaþjónusta, BK kjúklingur, Grensásvegi. Láttu fagmenn skoða bílinn þinn fyrir veturinn. Við tökum vel á móti þér á yfir 30 stöðum á landinu. Findu staðsetningu sem hentar þér á frumherji.is. Er Skipholts apótek ódýrast apótekið? Þú greiðir að hámarki heildsöluverð fyrir lyf ef þú leysir út fjögur eða fleiri lyfseðilsskyld lyf. Lyfseðla hjóna telja saman. Skipholts apótek, ódýr lyf. Villibráðar hlaðbor perlunar byrjar þann 25. október og verði frá 7.990 krónum. Jólahlaðbor perlunar byrjar 15. nóvember, þá verði 7.790 krónur. Frábæri tónlistamenn, perla. Höfum starfað á Snæfellsnesi í 18 ár, lögfræðiþjónusta, fasteignasala og skipasala, málflutningsstofa Snæfellsnes. Smellin einingarhús, hagkvæmur kostur sem býður upp á endalösa möguleika. BM Vallá. Úrval nýrra og notara bíla. Einnig erum við öflugir í ferðavögnum. Sölu umboð á Vesturlandi fyrir BL, Heklu og Öskju. Ein elsta bílasala landsins. Bílás, bílasala Akranes, bílás.is. Bílaperur fyrir flestar gerði bifreiða. En einn ávallt í leiðinni. Hjá aðalskoðun taka þölreindir og þjónustulibrir fagmenna mótið þér. Fjórar skoðunarstöðvar á höfuðborgarsvæðinu og líka í Reykjanesbæ. Hlökkum til að sjá þig. Frostmark, leiðandi fyrirtæki á sviði kæli og frystitækni. Heildarlausnir í hönnun, smíði og uppsetningu. Frostmark.is. Heimilið mitt. Þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax. Alhliða hreingerningalögur sýnir bjartari hliðar lífsins. Hæti, úra og skartgripaverslun, Glæsibæ. Núna það paprika í öllum regnbogans litum. Paprikur með rósmærin og hunangi skellir þeim á rétt áður en að kjötið tilbúið. Algjört salgjert. Höfum í 20 ár stund að viðskipti með allar tegundir sjávarfangs til hagsbóta fyrir land og þjóð. Stöndum vörðum frjálsviðskipti með fisk. Eflum íslenskan fiskmarkað. Fiskmarkaður Íslands HF. Er samkeppnismismunun í íslenskri fiskvinnslu? Toppfiskur. Það er ekki að ástæðu lausu að einingar framleiddar við bestu skilyrði innandyra og reistara fagmönnum skila húsum að bestu gæðum. Við framleiðum einingar. Loftorka í Borganesi. Antíksalan, úrvals antík húsgögn, postulíns matar og kaffistæl, silfurmunir, dúkar og gjafavörur í úrvali. Antík fyrir vandláta. Antíksalan, Skúlatúni 6. Frostmark, leiðandi fyrirtæki á sviði kæli og frystitækni. Heildarlausnir í hönnun, smíði og uppsetningu. Frostmark.is.
eru með alla almenna þjónustu fiskmarkaða, fiskmarkaður Bolungarvíkur og Suðureyrar. Enn fáum við hjá BOT rétting og sprautun viðurkenningar, 5 stjörnur frá sjóa og gæðavottun frá bylgjunarsambandinu, staðfesta úrvalsvinnubrögð og besta tækjabúra sem völur á. BOT er þú vilt vera viss. Allt til að smíða á ryðfríu stáli, metal, Suðurhrauni 12B Garðabæ, metalehf.is. Settu þig í stellingar. Dormakinnir, frábær stillanleg heilsurúm á alveg einstöku dormaverði. Tvisvasinum 90 sinum 2 á aðeins 399.000 eða aðeins 34.754 krónur á mánuði vaxtalaust. Dorma Holtagörðum. Málið einfalt. Ef þú vilt ódýrari lyf, þá kemurðu til okkar. Við erum á 5 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og á Akureyri og við tökum vel á móti þér. Apótekið. Einfalt og ódýrt. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Sæl aftur, við erum snögglega komin í jakkaföt og fínirí af kæjanum á Rifi, þar sem við spjölluðum við Óla Rögnvaldsson, framkvæmdastjóra og eiganda Hraðbrautahúss Hellissand. Ætluðum að fara beint þaðan og hitta Pál Ingólfsson, framkvæmdastjóra Fiskmarkaðs Íslands, sem með aðsetur að vísu stendur í símarskranu hans ég á Hellissandi, en við fundum hann allavega á Rifi, en fundum hann ekki, því hann var bara ekki á staðnum, hann var við annir eða staðnum einhvern annar stað, þannig við gripum hann þegar hann var á hraðferð í gegnum Reykjavík á leið til Suðurnesja og hann er komin hér í stúdíó til okkar. En þið sjáum myndirnar allavega frá fiskmarkaðum á Rifi sem eru hérna yfir vitalnu, þannig að við erum ekkert að ljúga okkur, við erum hér í stúdíó í Reykjavík. Velkomin. Hvað, það sem vakti athygli mína, hefur vakið athygli mína í þessum ferðalagi Snæfellsnesi, er að allir sem er í fiskvinnslu ekkur, þeir segja, heyrðu, alltaf vera að tala markaðin, skoðu markaðin, við erum farin að markaðin, þetta við, Ólafur Ragnarsson, heyrðu, ég við ákveðum hvað við ætlum að gera og hvað skipuleggjum vikuna næst eftir því hvað er að gerast á markaði. Hann hérna hjá Bildjunni, Leifur Ívarsson hjá Bildjunni í Ólafsvík, hann, þegar við komum þangað sem verður í næsta þætti, þá satt hann við tölvuna og var að kaupa. Hversu miklu máli skipta fiskmarkaði landsins fyrir fiskvinnsluna og bara þá sjávarútveginn í heildsinni? Hann skipti miklu máli vegna þess að með tilkomu fiskmarkaðana þá jókst mjög sérhæfing í fiskvinnslu á Íslandi. Menn velja sér ákveðna tegunda fiski og jafnlega ákveðna stærða fiski og geta valið sér ráöfnið í þær vinnslur sem að þeir hafa sérhæft sig í. Já. Og síðan þá selt að annan nafla til annara sem sérhæfa sig í einhverjum öðrum tegundum. Þannig að í heildarflórunni skiptir hann verulega miklu máli. Við getum rifjað upp hvernig þessar sömu fiskvinnslu sem þú ert að vitna í voru reknar og hvernig þær keyptu inn fisk hérna á 9. áratugnum þegar þeir voru í beinum viðskiptum við einhverja ákveðnar útgerðir og þurftu þar leynd að taka alla nafla sama hvaða stærðið að tegund það var. Núna sérhæfa menn sig í ákveðnum tegundum, eins og ég segi eitt fristuhús sérhæfa sig að verka þorsk 24 kíló, kaupir hann bara á markaðnum og að veginn útgerð og miðlar síðan öðrum tegundum til annara hérna fiskvinnsla. Og svona sem dæmi, því hún nefnir Leif Ívarsson í Bylgjunni, þá er það svona dæmigerð fiskvinnsla sem að kaupir allt sitt hráefni á fiskmarkaði og hefur hérna farið út í alls konar vinnslur á ýmsum, þó að sé erfitt að skilgreina það, auka tegundum, eins og við köllum það er mjög, við sjáum það á 15 kemur, vegna þess að það er mjög fjölbreytt vinnsla. Þá að verða að leggja saman rúlla upp laxarúllum þarna og setja eitthvað í manningin ákvara hvað það var. En hann einmitt sagði það, þetta eru hvað held ég 4 eða 5 mismunandi tegundir sem að þeir sér af þessi ef ég man réttur í Belgíu. Já.
Og menn eru þá bara með kaupendur sem bara kaupa allt sem þeir geta framleitt og búið til já. Sem í þessum geðarflokki já. Já og kaupa það allstar af landinu við höfum stundum verið gagnrýndir fyrir það að það sé verið að trukka fisk og jafnilega bílarnir að mætast með einhverja tegundir af fiski já. En það forsendan fyrir þessari sérhæfingu og árangur í fiskvinnslu á Íslandi á undanförnum tveimur áratugum vil ég meina hann er fyrst og fremst í þessari sérhæfingu. Hvernig gerist þetta? Það er frjáls verðmyndun. Hérna, þannig að nú er skipa á hafi úti og hann fær í trolli eða net eða hvað hann er komið 400 kíló á löngu, 300 kíló á þorski í þessari stærra gróðu, eitthvað af grálúðu og hana. Hann sendir þetta upplýsingar til síns útgerðarmanns sem ákveður hversu mikið hann getur eða ætlar að nýta sjálfur. Hvað ætlar að nota kann ég til að treyta einhverju og síðan setur hann eitt á marka. Hvernig gerist verðmyndunin frá degi til dag? Verðmyndunin gerist þannig að það er á tvenna vegu. Það er annars vegar að þetta skip sem þú vitnar í, það landar aflanum og hann setur hann á gólf og eða hann meldar hann í gegnum síma og við tökum niður allar áallar upplýsingar, setjum þær inn í hérna uppboðskerfi og síðan er sameiginlegt uppboð á öllum fiskmörkuðum á Íslandi klukkan eitt á daginn. Rafrænt uppboð það sem að lýsing á hverjum fiski eða hverjum fisk tegund, stærð og magn og frá hvaða skipið það er og hvar það er veitt og hvaða dag það er veitt og þessar upplýsingar fá fiskkaupendur allan heim þess vegna og sjá þetta á tölvuskjarnu hjá sér uppboðið fer í gang klukkan eitt og þá geta menn seti við og sortir eða úr og segja ég ætla bara að kaupa grálúðu af einhverju ákveðinni stærði eða bara ísa af einhverju ákveðinni stærð. Þannig að verðmyndunin hún er algjörlega frjáls í þessu og við höfum farið þá leið hér á landi að við hérna teljum verði niður ef við segjum að bjóðu fisk sem að áallega er að fara á 200-250 krónu, þá byrjar þetta rafræna klukku upp og þá 300 krónum delum niður, þannig að menn sitja fyrir fram að sjáum hjá sér og kaupa fiskin á eigin forsendum þú veist ekkit hvað hinn kaupandinn allar að gera eða hvað hann er að gera heldur að þú sérð út frá þínum eigin útreikningum hvað er þetta búið klukkan hálf tvö eða heldur þetta áfram fram til degi eða hvernig er þetta? Þetta getur sko þegar mest er þá getur þetta tekið alveg 3-4 klukkutíma þess að þetta eru margir staðir á landinu og þetta eru margar tegundur og margar stærðir þannig að uppbóði selst alltaf allt Páll alltaf, það er aldrei neitt eftir skipta skoðanir útgerðir án eða fiskvinnslur án útgerðar þrýsta mjög á það að allur fiskur fara á marka það sé eina rétta verðmyndunin aðrir finna því allt í foráttu sé að útgerðir sem eiga fisk þannig að geta unnið hann á sínum eigin forsendum stjórnvalds aðgerðir Páll sem að virka á margan átt eins og það sem pottar á annað sem þýðir það að þú ert að taka fisk af úr frjálsri verðmyndun og raun að neyða fiskvinnslur hvort sem það er á Flateyri eða Djúpavogi eða hvað sem það er til þess að verka ókvæm eða eitthvað sem var fyrir hvað 20 árum? 20-30 árum. Þetta er nefnilega sko þarna fara ekki saman orð og gjörðir stjórnvalda við að vísu sem erum að reka fiskmarka á Íslandi, við höfum ekki verið að berjast fyrir því að allur fiskur í að fara á fiskmarka við segjum bara að við viljum standast samkeppni það að selja fiskin og ef að menn sjá sér hagið því að vera með hann í beinu viðskiptum þá er það bara þannig en það er einmitt eins og þú nefnir yngvið sko að þessi pottar, þessar byggðatengingar þessar endalysu miðstýrðu ákvarðanir stjórnvalda það að gera hlutin svona ekki hins einn þetta eru hlutir sem að verða til þess að verðmætasköpun í sjávarútvegi verður minni vegna þess að ef við ætlum að bakka aftur til ársins 1986 og færa viðskiptin í það horf sem þið voru þá
og allir bátar yfir í beinum viðskiptum við tiltekna fiskvinnslustöð og fiskvinnslustöðin verður að taka allar tegundur og allar stærðir af skipinu og verkaðir. Við sem erum búin að starfa lengi þessu, við vitum alveg hvað það þýðir. Verðmæta heildar verðmætasköpunum verður minni. Þannig að orð stjórnvalda það eigi að veita fleirum aðganga því að vinna úr auðlendinni og svo gjörðir, þær fara bara því miður ekki saman. Allt sem heitar sko byggðatengdir pottar og annars líkt, þarna er beinlínis verið að toga fisk út af fiskmörkuðum inn í föst og bein viðskipti við fiskvinnslunar og verðmyndunum verður skökk. Það verður bara meiri óhagkvæmni og það er farið aftur til fortíðar. Já, alveg klárlega. Alveg klárlega. Páll Ingólfsson, við erum því miður tímar okkar sprungi, við ætlum hins vegar á nýja ári, þá ætlum við að gera röð, þáttaröð. Já. Og til að sýna fram á hvernig, hvaða áhrif þetta hefur haft og horfa á líka semst, áhrifin af hérna, veiðigjaldi og öðru stíku sem ég var að vinni mínir í Grímsey, þeir 60 manns, þeir eru að borga 60 miljónir í hítina hérna, það gengur ekki. Við erum fyrstir menningu til þess að koma með þér í slíka þáttúru vegna þess að það er mjög mikilvægt fyrir okkur sem erum að starfa í sjávarútvegi, hvort sem það er á fiskmörkuð með ykkur, það er að miðla til almennings í landinu það hvað við erum að gera. Til að stjórnmálamönnum takist ekki að slá ríki öngunar, segi já, ég. Já, byggja á vangunóttu. Förum til Ólafsvíkur á fimmtudaginn kemur, en fyrst ætlum við að fara og hitta bæjarstjóran í Snæfellsbæ, hittum hann á kampinum þar sem að sjómenn á Hellissandi fyrir 100 árum lögðu sínum bátum. Það hefur stundum verið hryssingslegt. Sjáumst á. Við stöndum vörðum hagsmunni sjúklinga og bjóðum því ávallt ódýrasta lyfið á markaðnum. Apótek Garðabæjar, Litlatúni. Nýr Peugeot 208. Eyðir aðeins 3,4 lítrum í blönduðum akstri og kostar frá 2.290.000. Bernard Vatnagörðum. Hópferðabílar Svans Kristoffers, sími 8924327. Fólksflutningur í 30 ár. Iceland Responsible Fisheries, auðkennir íslensk sjávarfang og ábyrgar veiðar, Íslandsstofa. Tinna 30 ára. Glæsilegt nýtt prjónablað Ír 51 er komin í verslanir. Tinna heldverslun, tinna.is. Varahlutur í bíla síðan 1960. Betri kostur í bílavarhlutum í 50 ár. Stilling. Hótel Framnes er notalegt hótel á fögrum staði í sjávarkambinum í Grundafirði, glæsilegu veitingasalur, tilvali fyrir ásáttíðir afmæli og kvataferðir, hotelframnes.is. Hert gler í stigahandrið, milliveggi, rennuhurðir, skjólveggi og borplötur. Verið velkomin, okkur er nánast ekkert ómögulegt. Íspann Kópavogi, íspann.is. Blekhilki.is. Seljum ódýra tónera og blekhylki í flestar gerði prentara. Blekhylki.is, Fjarðargötu 11, Hafnarfirði. Taktu upplýsta afstöði í kosningunum sameiningu Álftanes og Garðabæjar 20. oktober næstkomandi, nánar á okkarval.is. Dublin, flugsæti á einstöku verði aðeins 49.900 krónur og 15.000 vildapunktar. Kynntu þér ferðamöguleikana og skráðu þig í netklúbin á vita.is. Foskam öryggismyndavilar, fjärrstýrðar með snjallsíma, greina hreyfingu og senda boð, engin áskriftargjöld, eirberg.is. Nýtt og velbúið verkstæði með stóraukinni þjónustu, túrbínu og vélaviðgerðir í hæsta gæðaflokki fyrir skip og báta, MD-vélar vagnöfða. Hefum starfað á Snæfellsnesi í 18 ár, lögfræði þjónusta, fasteignasala og skipasala, Málflutningsstofa Snæfellsnes. Fjörís bragðarefur frá Kjörís er komin í verslanir. Kjörís. Landnámssetrið í Borgarnesi. Hollustu hádegis hlaðborð alla daga. Uppistand á sögulofti, sögusýningar, fundaraðstaða, fjölbreyttur matseðill. Tilvalin áfangastaði fyrir hópa. Landnámssetrið í Borgarnesi. Er samkeppnismismunun í íslenskri fiskvinnslu? Toppfiskur.
Núna er það paprika í öllum regnbogans litum. Paprikur með rósmærin og hunangi skellir þeim á rétt áður en að kjötið tilbúið. Algjört salgjert. Áratuga reynsla loftorku í einingaframleiðslu tryggir gæði og áraðanleika loftorkuhúsanna við framleiðum einingar, loftorka í Borgarnesi. Hafðu samband og við stillum upp framtíðinni með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians tryggir þína framtíð. Æstransport.is, öll þjónlust á sama stað, hraðsendingar, sjófrakt, flugfrakt, tollskýrslugerð, Æstransport.is. Iveco viðgerða og varahluta þjónusta, Vélrás Álhellu 4 Hafnarfirði, Vagnhöfða 5 Reykjavík, Vélrás.is. Hvernig sem viðrar tryggja er okkur gott hráefni. Íslenskir mjólkubændur eru hetjurnar á bakvið gæði óðalsostanna. Ertu nú þroskaður fyrir bragðið? Notaðu heimsendu 3000 króna ávísununa til að gera allt fínt fyrir jólin með húsasmíðinu og blómavali. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Og við höldum áfram för okkar Snæfellsnes og þá ægi fögru náttúru sem að þar býr. Ég sestur hérna með Kristni Jónassinni, bæjarstjóra í Snæfellsbæ sem að telur bæði Ólafsvík, Rif og Hellisend. Og ég verð bara að byrja því að við kenna fyrir ykkur. Við erum búin að vera á Rifi og eins og þið heyrðuð og spjalla við Óla Ragnarsson og skoða fristihúsið, hraðfristihús Hellissand sem er hátækni fiskiðjuver, tækniver, ég veit ekki hvað á að kalla það eiginlega. En þar er hvert 1% skiptir höfumáli í því hvaða fjárfestingu er lagt út í og eins og þau sáuð, vélarnar frá Bater, frá Marel, frá, ég man ekki öll nöfnin á þessu. Sennilega eru þarna verðmæti innan hús einhver staðar, ég veit ekki, 300 til 500, 600, 700 milljónir. Ein vélarsamstæða frá Marel kostaði $1 million eða rétt 110, 120 milljónir króna. En það er svo óbóðslega margt sem að maður veit ekkit þessi Snæfellsbæ. Ég meiri sér sem er þokkalega, tel mig vera þokkalega upplýstan. Ég gerði mér bara enga grein fyrir því að það væri engin höfn á Hellissandi. Það var einu sinni höfn á Hellissandi. Eins og þið sjáuði hérna í skotinu sem hann Aron er að sýna okkur að það eru leifar af höfn hérna og svæði sem við erum hérna niður við sjó. Og við sjáum minnismerki sem að var reist sjómannskonuna þarna upp á hæðinni. Þarna stóðu í gamla daga, þá stóðu konurnar og fóru með bænir, litu til hafs kannski, suðvestan, útsýningsskítur og hérna í fjörunni, klöppinni hérna undir minnismerkinu var það sem að bátarnir, þar sem kallarnir hleyptu bátunum á land. Ég vissi bara ekki að það væri ekki höfn á Hellissandi. Ég skil það núna þegar maður sér 3 kilometra í burtu þessa ótrúlega glæsilegu höfn á Rifi og eins og ég sagði við ykkur þegar ég var að horfa á grjótið þarna,
hversu fallega því er raðað og hversu þetta hljóta vera hundruður þúsundir tonna. Og þekking, íslensk verkfræði þekking og síðan hugvit og þekking íslenskra útvegsmanna og útgerðamanna og þeir sem er í fiskvinnslunni að finna réttu tækin, finna réttu tækifæri, finna réttu markaðina, allt til þess að gera til þess að skaffa þessari þjóðverðmæti og lífskjör. Og svo, sem að ég skil ekki ennþá og sennilega skilja þau í ríkisstjórninni að meira hlutanum, skilja heldur ekki hvað þau hafi verið að gera eða verið að samþykkja við sig og kannski mun sagan sína það að það verður að fyrirgefa þeim því að þeir viti ekki hvað þau gera og það svolítið merkilegt því að horfi maður rétt út í sjóin og sér vaðandi makríl. Og svo kallarnir sem voru á bryggjunni á Rifi voru búin að fylla á hálfum klukkutíma stampa af spriklandir makríl. Kristín, velkomin aftur á Hrafnaþing. Takk fyrir það. Og gaman að vera heima hjá þér. Já, takk fyrir, bara gaman að fá eitthvað til mín. Það veistu það, ég meina ég hef ekki verið hérna í einhver 40 ár, kannski meira. Ég bara hélt að væri höfn á Hellissandi. Ég hafði ekki hugmynd að Hellissandi væri svefbær og þú færir bara í strætó í vinnuna. Nei, þannig er það. Það er fólki sem hér býr, það er að vinna í vinnslunni, fiskvinnslunni í Rifi, það fer með strætó hverju mótni. Þannig að það er bara góð samvinna það meðal fyrirtækjana að keyra fólkinu. Og svo náttúrulega sjómennir allir héðan, þeir róa bara. Frá Rifi, þannig að þetta er bara mjög gott. Og þetta er bara hreinn sveppbær. Hér fer engin fiskvilla fram, er ekki einu svona, þurka mér ekki einu svona hausa. Ég sé að það er gróðurhús hérna eins og ég á fyrir langa hérna sem er hér á sjávarbakkanum. En ég sé engin merki, hljóta verið einhverja búðir hérna. Jú. Sannlega. Það er nú má kannski sem fyrst nú byrjum á verslunni. Hér er sko flottasta magasín á Vesturlandi er hér á Hellissandi, verslunni Blómstuvellir. Og ég held að það megin nú fullir að það að flottari verslun er ekki hægt að finna og fólk kemur hérna í þessa verslun af öllu hérna Snæfellsnesinu. Og það er nú svolítið fyndið að maður spyr kaupmanni hvernig hann fara því að halda út á þessari verslun. Þá segir að hann er allavega með ekki hærra verðin í Reykjavík og yfir lægra og þá náttúrulega kemur fólki og veslar. Og það er alveg skelfilegt ef þú ert með stóran hóp kvenna ekki hleypa þeim hérna inn. Það er allavega í tvo tíma. Allavega í tvo tíma. Þannig að en það er náttúrulega rosalega gaman fyrir að koma hérna. Snæfellsbær, ég ger mér heldur ekki grein fyrir því að Arnarstapi væri raunverulega einn af hluti af Snæfellsbær og einn af löndunum höllum Snæfellsbær og ekki nóg með það, heldur að þar sé landað 3500 tonnum af fiski. Já, það er náttúrulega sko, þetta byggjast náttúrulega allt á því að hérna Breiðafjörðurinn og náttúrulega Arnarstapi stendur náttúrulega við Faxaflóan, að þetta eru náttúrulega bara svona eins og Breiðafjörðurinn er náttúrulega bara gullkista. Hér er náttúrulega alveg óbóðslega verðmæti af sjávarfangi sem við höfum náttúrulega nýta í gegnum aldirnar og Arnarstapi er náttúrulega þannig í sveitsettur að þegar eru norðan bál hérna, þá fara kallarnir á hérna trillónum og er í vari þá í stap og landa þar á veturna þegar það er og svo þegar skiptir yfir þá koma þær hérna norður fyrir. Já. Þannig að þetta er bara alveg eins og bara strætó fram og tilbaka. Já. Þannig að þess vegna er svona landa svona miklum afla á Arnarstapa því það er mjög gott að gera út frá stapa. Ég var að reikna lauslega að það sem að vega handbókin sagði að það væri hérna, 370 manns hér á Hellissandi sem hefðu verið skrásettir hér til búsetu 1. janúar síðastliðin, 170 ári við sjálf. Og síðan eitthvað í kringum þúsundið, aðru hverjum yfir þúsundið í Ólafsvík. Þannig að við erum að tala þarna að þetta er svona eins og Borganes fjöldin, svona 1600-1700 mann sem eru í þessu bæ. Þar fyrir utan, sveitirna hér í kring, ef þú telur Arnarstapa með þarna, hvað eru þínir þegna margir? Þeir eru 1740 hjá okkur. Og það er sko við þetta sem vorst að tala þá svo er svona 200 í sveitunum. Það er hérna gamli fróðarheppurinn hérna fyrir innan okkur. Og svo er Breiðugarheppurinn, það sem Arnarstapi er og búðir. Og svo er náttúrulega staðasveitin. Og það sem staðastaður er svona þekktasta kannski kennileiti. Og þetta telur allt 1740 manns. Og við erum
kannski segja svona fyrir þá sem þekkja kannski ekki mikið til landafræðin þá nær Snæfellsbær næstum því frá vegamótum. Þú ert að fara hérna yfir fjallgarðinn. Já. Og alveg inn í Búlandshöfða. Þannig við erum eiginlega allt sunnanvert nesið. Já. Og svona inn á mitt nesið á norðanvert. Hvaða áhrif hafði það bara fyrir ykkur að þegar Snæfellsbær var búin til og menn hrista af sér Repparíg og annað og sagðu okkur betur borgið með því að vinna saman heldur en að vera hangsa hvort í sínu hotinu. Hverju breytti þetta? Það náttúrulega svo rosalega margt sem breyttist. Þetta var einlega eins og þú kannski þekkir hér áður fyrir þá var þetta náttúrulega svo einangra svæði, Rif og Hellissandur, vegna bara samgönguleysis. Síðan náttúrulega breyttist það 1984 þegar kom vegurinn undir ennið. Og síðan þegar þetta var sameinað 1994 þá var þetta svona kannski meira svona atvinnusvæði. Og menn sáu það að það var svo lítið stutt á milli. En svo gerist það að ég vil meina stærsta breytingin hjá okkur var svo þegar við sameinuðum grunnskólana 2004. Ásakið. Þá gerðist það þannig að fjölskyldurnar fóru að svona keyra á milli. Börnin í bekkjunum, þau hérna fóru að halda ammali og þá fóru börnin og Ólafsvík kom út að Hellissand og öfugt. Og þá fór svona samfélag var svona miklu meiri ein heild. Börnin sameinuðu fólkið. Já, það má segja það vegna þess að við erum með þetta þannig í dag að við erum með yngstu börnin, við erum með fyrsta til fjórða bekk á Hellissandi. Keyrum börnunum úr Ólafsvík hinga út eftir. Og Rifi náttúrulega. Já. Og síðan tökum við börnin frá Hellissandi og Rifi, 5. til 10. bekk og keyrum þau inn í Ólafsvík. Og þetta gerum við náttúrulega vegna þess að það náttúrulega þá náum við miklu betur í svona samstæðum bekkjum, stærri bekkjum og svona miklu svona blómlegri skólastarf vegna þess að það náttúrulega þannig að þú veist, það kannski einhver strákur sem hefur áhuga bílum og það kannski ekki endilega strákur kannski annar á sama reiki hérna eða eitthvað annað skilur. Þannig að mér finnst að þetta hafa verið stærsta byltingin við að sameina þetta samfélag var þegar við sameinuðum skólana. Þá náðum við þessu saman. 18 árum seinna, eru þið sameinuð? Er þetta þannig að það er ekki verið að tala Ólsara og Sandara og Rifsveramenn eða ég veit ekki hvað Rifsmenn eru kallaðir? Rifsarar. Já. Jú, Sandar eru áfram Sandar og Rifsarar Sandar áfram Rifsarar og Ólsarar. En saman erum við ennþá, núna í dag erum við ein heild og það er ekki þessi rígur sem var. Þið eru ekki snæfellingar. Jú, það er náttúrulega fólki sem býr hérna allir snæfellingar sem búa á Snæfellsnesi. En er einhver sandari sem viðurkennir að hann sé snæfellingur og vísa versa? Ég held að það sé ekkert vandamál. Það sé bara þannig. Ég er sandari, ég bý í Snæfellsbæ. Já, þeir segja það náttúrulega, Já, það er ennþá þannig og menni verða áfram sandarar og svoleiðis skilur. Það og ólsarar og rissarar. Samgöngur á milli ykkar, nú er aðeins lengra frá Rifi og Hellissandi og svo yfir til Ólafsvíkur, þar sem er náttúrulega stærsta hérna samfélagið mannskapslega séð og með sína eigin höfn og allt sem því fylgir hversu miklu máli skiptir það? Það er náttúrulega fyrir náttúrulega þessi samfélag þá er náttúrulega höfnin er náttúrulega lífaðin okkar. Já. Ég meina það er sem að við eins og ég segi nú oft við kallana því ég fer nú á hverjum einasta kvöldi þá fæ ég mig göngutúr og hitti þá. Já. Bæði til að þið ekki þá skamma mig eða er eitthvað sem ég hef nú gert ekki alveg rétt og líka það að svona bara til að fylgjast með og ég segi það nú yfirleitt alltaf við og þeir eru að spyrja hvað djöfulinn ég sé að gera þá mér einu ekki að blóti sjómarp. Þá segi ég bara gá hvað er að koma í kassan hjá mér. Því að það er alveg hægt að fylgjast með því ég veit alltaf mánuðin eftir þegar útsvarstekjurnar eru að koma. Það er bara hvernig fiskast. Þar eru peningarnir. Við lifum á fiski. Fyrst og fremst og svo náttúrulega er ferðaþjónustan alltaf að koma sterkar og sterkar inn. Nú veit ég það til mjög í Grundarfirði að þar er skuldsetting sveitafélagsins 200% og þeir eru þess vegna á athugunarlista hjá vantarlega félagsmálaráðuneytinu eða hvort það heitir velferðarráðuneyti eða hvað það heitir í dag. Hvar standið þið? Já, þetta er svolítið viðkvæm spurning. Við stöndum, ef hægt er að segja, þá stöndum við ágætlega.
Við höfum verið núna undanfarin ár á annaðhvort í fyrsta sæti eða öðru sæti hjá vísbendingu best reknu sveitarfélög á Íslandi. Og það kannski fyrst og fremst vegna þess að hér býr náttúrulega, eins og ég var að segja áðan, harðduglegt fólk. Við erum með mjög öflugt samfélag hérna og sem gefur alveg gífurlega mikla pening af sér. Plús það að í sveitarstjórn hafa setið fólk sem hefur komið að rekstri og skilur það að maður á ekki að eyða meira en maður aflar. Og þegar það gerist, þá er nokkurn veginn, það hefur verið þannig stillt upp hjá okkur að við höfum ekki verið að fjárfesta umfram þær tekjur sem við erum að fá. Og þess vegna er skuldsetningin, sem ég var að segja, hún er í kringum 100%. Þetta er alltaf skuldir, alltaf miklar, en við erum í mjög góðum málum ef hægt að tala það, ef við notum viðmiðum í Íslensk sveitarfélög og það vegna þess að við erum svolítið íhaldsum í þeirri merkingu hvað var það peningamálum. Í hverju hafið þið helst verið að fjárfresta fyrir þá utan bara beina innviði, skóla og annað? Ég meina það sem að mannskepna þarf til að búa við þokkalegar aðstæður staður og skilið. Hvar forgangsraðar sveitarstjórnir er í það hvað samafla féð á að fara í? Sko, við höfum náttúrulega sett alveg gífurlega mikla peninga í hafnarframkvæmdir. Síðan ég byrjaði, þó að það er svona kannski orðið svolítið hljómar og skringilega, það er rúm 14 ár síðan, þá erum við búin að setja alveg gífurlega mikla peninga í höfnina. Sjálfsagt yfir 1 miljard í þannig. Því það er náttúrulega, ef við höfum ekki það sem aflar okkur tekna, það höfum við lagt mikla áherslu á. Við höfum sett mikla fjármuni í skólana, bæði grunnskóla og leikskóla, því ef þú hefur ekki góðan skóla og ef þú hefur ekki hérna góðan leikskóla, þá færði ekki fólk til að búa hérna. Þegar þú komið þessa grunnþætti, þá þarfum við líka að hafa eitthvað annað til að vera. Við erum búin að, vorum að hérna, klára fyrir ári síðan eitt glæsilegasta elliheimili sem eða hérna hjúkrunarheimili svo heitir nú á fagmáli og kláruðum það kostaði 600 milljónir. Þannig að við höfum verið að sinna þessu og síðan höfum við líka verið svolítið að sinna því sem að snýr að svona útivist því að það náttúrulega eins og hér eins og annars staðar að fólk vill fara í mikla hreyfingu. Við höfum verið að byggja göngustíga og merkja gönguleiðir og við höfum verið að reyna svona að halda utan það sem að fólk, við höldum að fólki hefur viljað. Og það er svona, enda líður held ég fólki bara mjög vel hérna og eina vandamáli okkar kannski eins og heyrum kannski hjá flestum landsbyggðarfólki, það er bara húsnæðisskortur. Okkur vantar meira húsnæði, við erum nógu atvinnu, vantar meira húsnæði. Sá ég einhver 2-3 hús hérna á leiðinni hérna, vesturettir eða suðurettir, ég veit hvað þið kallið það hérna, sem voru merkt íbúðalánasjóði. Já, þetta er svolítið spegult, ég ánægilegt að skildi taka eftir þessu. Fólkinu hérna ofbýður það að við erum með hérna húsnæði, sjálfsagt yfir 30 íbúðir, sem hérna íbúðalánasjóður á. Og íbúðalánasjóður vill hvorki leigja né selja. Og þá segja þeir við okkur að þetta er ekki alveg rétt. En það er þannig, kerfið, skriffinskan er svo gífurleg í kringum þetta að það tekur kannski 1-2 ár að koma fyrsta lagi eigninu og sölu og hugsanlega í leigu. Og meðan borgar íslenski skattborgarar kostnað við þetta, staðan fyrir að kannski að fá 100.000 krónur í mánaðartekjur, þá ertu að borga þessu fasteignagjöld, þú ertu að borga þessu hita og rafmagn og allt þetta. Og ég skil ekki þessa fræði. En Sigurður Erlingsson forstjóri þar, hann segir bara við leigjum allt sem við mögulega getum en íbúðir sem ekki eru íbúðarhæfar og sem kostar fullt af peningum að búa til, það er ekki okkar að fara út í það að gera þær upp á það að fara síðan að keppa á leigumarkað. Það er svolítið rök fyrir þess sem segir, því að hann er í alveg ægilegri aðstöðu, hann er skammari ef hann gerir og hann er skammari ef hann gerir ekki. Ég er bara algjörlega ósammálanum þarna, vegna þess að þessar íbúður eru allar í leiguhæfu ástandi, það gætu verið einhverjar hérna örfáar. Þetta er ekkert vandamáli, þeir segjast vera hræddir við það að markaðurinn, að þeir vil ekki hafa nema 30% af leigumarkaðunum, þeir vil ekki leigja meira en það. Og það er kvótinn, það fyrst og fremst, það er ekkert að húsnæðinu. Og hver er hinn leigu aðalinn? Það er sveitarfélagið. Þessi tveir aðalega leigja markaði, ef við getum sagt svona heilt yfir, það er sveitarfélagið, íbúðalánasjóður. Sveitarfélagið eru alla tíð mátt leigja hérna vera einu með einangrun á leigumarkaði. Ég veit ekki til þess að Samkeppnisstofnun hafa nokkuð tíðan komið í okkur. Þetta er bara fyrirsláttur. Þetta er algjörlega röng stefna og vitleysisgangur, segi ég. Hvað heldur þú og þið í sveitarstjórninni
búin að vantarlega leggja saman og telja að með góðu móti að þið gætu fjölgað íbúin hér ef þið hefðu eða væru íbúðir sem var í hérna til og menn varu jafnvel og hægt að kaupa eða leigja hvað getur séð ykkur fara 1740 í 2000 2500 ég meina atvinnustarfsemin hún náttúrulega ákveðin kvótinn ákveðin það ákveðið þegar ég meina á grundaferði geta menn haldið bátunum sínum úti 120 daga af 360 þannig að það vantar ekki viljan og ekki verkvarinn en það vantar fengin. Sko ég ef við erum að vera bara svona raunsam eða það hvernig bara akkurat staðan í dag þá myndi ég segja að við gætum tekið svona við fólki sem miðað við það svona venjulega vísitölu fjölskyldur það gætum komið svona 50-60 manns bara á nokkurs vandamála. Já. Og það fólk gæti allt fengið vinnu 15 fjölskyldur. Já, hvað svoleiðis. Skilu það geta allir fengið vinnu. Já. Og síðan náttúrulega gætu hugsanlega komið ykkur önnur tækifæri en bara akkurat í dag, ég bara tala daginn í dag, þá gæti þetta verið eitthvað í kringum þetta. Já. Þannig að við séum raunsæðin. Þetta er svolítið, mér finnst þetta svo ábyrðalaust að hérna, eins og með Íbúðalánasjóð sem eru í eigu okkar allra, að menn skuli ekki, vil ekki selja og vil ekki leigja. Ég bara skil þetta ekki, við erum búin að skrifa hérna, stjórnin í bréf, við erum búin að ræða við velferðarráðherra. Við erum búin að ræða við fullt af fólki og það er alltaf ykkur gríla hínum við borðu. Ég veist að menn hafa eitthvað nokt í að tala við samkeppniseftirlitið. Ég trú ekki að menn séu svona hérna vitgrannir að skilja ekki það að hér út á landi þetta er ekki svona virkur samkeppnismarkaður. Þetta er bara eitthvað sem menn eru að búa sér til í kollinu og sjálfum sér. Er fólk sem að helst situr á bústofunni hjá þér og segir við grifinu okkur og ég meina getur ekki redda okkur vantar þessa íbúð? Er við í einu stóru stoppi? Ja, þetta er raun og verið ekki sko fyndið vegna þess að það fólk sko, það fellir tár. Vegna þess að það er nú bara því meður þannig á suðvesturhorninu þá kannski ekki mjög gott atvinnu. Fólk er búið að fá vinnu hérna. En það getur ekki flutt fjölskyldunni að sjálfan sig að því að það fær ekki húsnæði. Og það er náttúrulega grundvall atriði hjá öllum að það er að búa til skjóli kringu fjölskylduna. Og þú ferð ekki þetta út í óvissu með það. Ég veit að það var ótrúlegt við upplifum það þegar við heimsóttum hann Inga Hans á sögursafninni í Grundarfirði og þeir eru búin að eru þar með gegnum skurð af alþýði húsinu, 10 fermetra, þar sem bjuggu í 6 manns, í 8 manns og höfðu ágætt. Já, þetta er bara eins og við vitum, þetta er bara þróun, við búum alltaf í stærra og stærra húsnæði og það er ekkert öðruvísi hér en annar staðar og það er bara gaman að sjá þetta sko, og minna mann á hvað fólk bjóð þröngt hér áður fyrr. Hafið þið gert tilboð í þessar íbúðir sem Íbúðalánasjóður á eða er það ómögulegt? En er það ekki góður business að kaupa það bara og leigja það og láta það borga sér þannig? Þetta er nú, þú er mætt að halda að þú væri hérna hefðir einhverja sjötta skilningarvíti hvað þetta varðar. Það sem er svolítið fyndið, það var einstaklingur sem sendi fyrirspurn Íbúðalánasjóð og hann vildi fá að kaupa allar eigninar. Spurði, get ég fengið að kaupa allar eigninar, hvað kostar þær? Þá var sagt, þær eru ekki til sölu, þú eru að bíða og sjá til þangað þær að koma á sölu. Þetta er nú allur viljinn. Var það svarað sem hann fyrir? Já, hann sendi mig tölvupústinn þegar hann trúði þess ekki. Hann hélt að menn vildi náttúrulega losna við þess eignir. Það var ekki einu sinni reynt að ræða. Það var sagt að þetta væri, að það væri fasteignasala sem segja þetta og það væri op í söluferli og hann er þetta bara að snúa sér til þeirra. Staðan fyrir í svona... En hann gat þá, ja, hann gat þá hringt í þá og sagði að ég er... Já, það voru ekki komur á sölu. Já, það voru ekki komur á sölu. Þetta tekur allt svo langa tíma. Þú ert náttúrulega að djóka. Nei, ég er ekkert að djóka. Ég er engin hérna sprelligosi. Ég hef engan húmor. Þetta er svo lýjilegt. Það er ótrúlegt að hérna, maður bara setið á sér vegna sem ég skil þetta ekki. 100% skuldsetning, flestir kollegaðinir aftur landið öfundaði öruglega alveg fyrir haus. En þá spyr maður á móti, þeir búin að segja það, ég hélt nú að það var í ríkisins að mestu að sjá hafnarframkvæmdir og annars slíkt. Þeir eru búin að setja miljard í það að búa til sennilega einhverja flottustu höfn í Norður-Evrópu. Ég kem mér ekki óvart að súverði niðurstaða. Hvað er það sem blasir við ykkur núna? Fyrir utan það að hafa skuldir, borga niður skuldir og hafa skuldir í jafnvægi á hana, en
ég meina þú ert líka að hugsa mann sálina og hlúa að því að fólki finnist gott að búa hér og eins og þú talaðir skólana, þú veist, það er líka, er þetta að fara á pöpp og horfa á leik og fá sér eitt kaldan eða þú veist, hvernig búið þannig? Jú, það er mjög, það vantar ekki upp á það. Við erum með matsölustaði, við erum með svona lokal krár bæði á öllum þessum stöðum og það vantar ekki upp á það. Við höfum með það. Hótel í Ólafsvík, hótel í Ólafsvík. Já, hótel á Hellissandi, hótel í Rifi og bara náttúrulega ég tala nú ekki hérna sveitirnar allar líka. Ég meina það eru flott gisting líka allar sveitir, við höfum nóga gistrými og en sko það sem okkur langar að gera sem nú viðkvæmur punktur fyrir öll sveitafélög Íslandi því það er eiginlega að verða svona bara ávísun það að sveitafélögin fara á hausinn. Það er það okkur langar að laga sundlaugina sem við erum með í Ólafsvík. Við erum með tvær sundlaugar, ein á Lýsuhóli sem er náttúrulaug sem er mjög vel sótt, sérstaklega erlendu fólki og svo erum við með gamla innilaugin í Ólafsvík sem okkur langar aðeins að poppa upp ef við notum, má segja það þannig. Og það er draumurinn hjá okkur að fara í þá framkvæmd. En er það þá að tala um að rífa það ekki af og koma upp rennubraut og Ólympíu sundlaug og einhverju slíku? Nei, okkur langar að búa til sko, opna svolítið, að vísu sko að rífa hérna eina hlið og opna að búa til glerbyggingu. Okkur langar að búa til úti aðstöðu, þannig að það séu heitir pottar og slíkt. Og þetta er svona draumur nokkar sem við erum okkur langar að fara í að gera, en þetta kostar töluverða peninga. En við erum búin að vera, eins og ég segi, við erum búin að vera sparsum og erum nú að spá í að skella okkur í þetta skref að fara í það. Það sem er vandamáli hjá okkur við það að sko, það er kannski minnsta máli er að byggja þetta. En það er að reka þetta vegna sem við erum á köldu svæði og við þurfum að kynda allt vatnið með rafmagn og það er dýrt. Og það er einhver úrbætur að sjá það? Litlar allavega eins og er, en ég er að vona, ég er að bíða voðalega spenntur núna eftir nýju fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar því að það er allavega í orði. Þú er maðurinn á Íslandi sem er bíður spenntur eftir því frumvarp? Nei. Ég er sko... Það er bara eitt stort nei. Já, ég held að bara, sko, það þýðir ekkit að lífið er þannig maður verður að vera bjartsýnn. Því að það er svo margt fallegt í þessu lífi. Og ef maður sér bara það svarta, þá þarf maður eitthvað að fara bara til læknis, held ég. Lokaspurning, hvernig er mannlífið í heild sinni hérna megin Jökuls? Það er bara mjög gott. Það er bara mjög gott mannlíf. Það er eins og ég sagði hérna fyrir í þessu viðtali að það er svo rosalega öflugur einstaklingar hérna. Fólkið er duglegt, við erum með kraftmikið fólk, við erum með blómlegt íþróttalíf. Þannig þetta er bara eins og ég segi eins og bestur á kosið en auðvitað er það hér eins og allstaðar, annarstaðar. Og væri eitthvað að ef væri ekki eitthvað að. Þá væri fyrst orðið eitthvað að, ef væri ekki eitthvað að. Kæra þakkir. Takk sömuleiðis. Sveitarstjóri, bæjarstjóri Snæfells bæ þrískiptum eða fjórskiptum eða margskiptum en samheldnum og krafturinn útflutningsverðmætnir sem framleiddir hér eru hreint ótrúlega. Við erum að upplifa enn eitt kvöldið hérna. Það sem að sólin er, við erum að ljúka starfum hérna hálf níu og við ætlum að reyna að sjá hvort að það gerist eins og það gerist í gærkvöldi að við setjum myndavélina á stað klukkan 29 mínútur yfir níu og sjáum hana hverfa í hefa. Takk fyrir í dag.